Allora ragazzi, noi dovremmo andare a fare la sfida da porta a porta, solo che abbiamo questo pallone Ragazzi, io, sempre io, no, vinco io, non vinco io Ascolta, ma cosa, ma cosa, arriviamo in campo se tiri Hai coraggio, vabbè, dopo giochiamo Allora, tu vuoi scommettere Aspera, aspera, aspera Vuoi scommettere i soldi, non dobbiamo neanche la parola per fare il video per me E c'è, allora fare il pallone, li metto io Vai, se siete uomini Andiamo Chi vince, chi vince tutto Allora, mettiamo i soldi apposta Allora, rimettiamo i soldi apposta Allora, rimettiamo i soldi apposta Allora, rimettiamo i soldi apposta Solti non ce l'hai, lavoro in un po' Metti i soldi qua dove erano Fatti i sedi Allora, fatti i sedi Allora, ragazzi Allora, ragazzi Chi vince, vince tutti questi A posto Ah, bravo Ah, è già Oh, io, scommettere anche lei Allora, prima cosa Non c'è un'erzo Mi c'è un'erzo Mi c'è un'erzo Sopo, dopo li mettiamo al campo Se c'è il collo oggi li scommettiamo Dai Ci sta come cosa Oh, te ti fiii rondo? Sei gangrondo? Chi ce l'ho? Dove è rosso? Io scivamo Ti ce l'hai anche verde Vai chiamare Io scivamo Io scivamo C'è anche verde Ce l'hai anche verde? Vai, vai che macacchetta Ok Prendi la vera casa Aspetta Andiamo dopo a casa Vai, vai Ok, ragazzi Prendiamo appena usciamo Per prenderla Ma mi piace il blu? Io Mi piace il blu? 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 Oh, comunque Sì, ciao Bungela Andiamo Let's go Andiamo, andiamo Questa è quella che si è salvata ieri Questa fra Ritirata Per bocca non te la ritiravano Oggi mi vedevi nel letto dormire Più 2000 euro di fattura Più 2000 euro di multa E poi mi riparla patente Che si ricordano con le rober? C'è, c'è, c'è Cosa è? No, stupido ci sono fermati ieri Dai Oh, sei pronto tu? Sì, sto in carico Allora, come si fa così? Come? Boom Ok Boom Ok Boom Ok Boom Oh, wow Oh, oh Oh, oh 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 Oh, vedi E poi questo E poi questo E poi questo E poi ci scappiamo dentro E poi ci facciamo Ok Ok Io Oh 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 Ti sorpasso Da per terra Cagule sulla faccia Ma Dai che ti mettiamo il seggiolino bro Anche se Ma è un seggiolino che drippa Tranquillo Non è C'è tranquillo Non è perché sei piccolo Sì È solo È solo per la sicurezza Se ti senti solo Se ti senti solo c'è il peluche Dai Dai Buttalo via Dai che ti metto la cintura Ok Questo la devi mettere bro Non barare Sì A posto Sì Ieri la polizia ci ha salvato Eh Sì Non ci saranno Spigione Dammi Guardate Aspetta aspetta Posso farvi vedere una roba È Modificato da me Vuoi vedere L A Rov Non ce n'è No Rov Non ci sei notato Ma la scrive col penare È originale È vero che è originale Certo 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 Ma quello te l'ha regalato Rov Sì Allora a posto Dopo te lo faccio autografare da Rov Va bene Ok Allora devi dire a tutti di spammare a Rov bro Oh ragazzi Per favore Spammate a Rov A posto Sì ci siamo ragazzi eh Chiaro Chiaro Vai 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 Chiaro Chiaro bro È chiaro È chiaro È chiaro È chiaro È chiaro È il bello che la gente penserà Boh I milioni Non sanno Quanti fai 16 mili euro 16 mili euro bro Sì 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 Chiaro Oh te Bro È chiaro Oh Non ce l'hai anche rossa Che fareste vedere C'è bro Ma chi siamo No ma che siamo Ma che diritto Oh ci siamo Oh in galleria senti In galleria poi sentiamo Dai sound check Eh Fano center Andiamo a Fano quindi What the fuck Ma ragazzi Siamo a corti di soldi Però va bene Cioè scommettiamo i soldi Oh i soldi li abbiamo già messi in paglio Cioè Non è Non c'è niente Io ancora un milione Con una canzone Vabbè bro Vabbè dai piano piano Fare tutto Vabbè Vabbè Cioè Oh non liticate Cioè i soldi Scusami Abbiamo i soldi no Non è che viviamo nelle popolari I soldi ce li abbiamo Se noi io clicco Sport Oh Se vuoi ti faccio vedere il meno 30 Nel mio conto in banca Sono 30 euro alla banca Ci rischiamo il libretto Ma dentro il libretto E te la senti? Sì sì Già ieri la polizia Non è Oh Se non parliamo di ieri Se non parliamo Io skiperei la roba di ieri Oh Qua Posso sentire in galleria Tranquillo Oh Cos'è che vuoi sentire? Posso sentire un rumore Ma gioca col peluccio Dai bro Sì ma non gioca Non ho sentito Perché non c'è niente da fare Scherzo bro Ascolta Qua si alza e si abbassa Da te Oh basta Aspetta però da te Questo Oh il tettuccio Hai il tettuccio? Quanti cavalli c'è la tua macchina? 100 Eeeh Andiamo dopo Piano Andiamo ragazzi Andiamo Ci vediamo Esattamente Appena saremo in galleria Perché vuol fare Già la povertà inizia Oh dobbiamo far benza Cavolissimo Volevo salutare Sassi La palma La palma La palma L'ho proprio esso Scegliemi Ho investito tutto E sono rimasto a zero Primo contratto L'ho firmato Grazie a te Ho appunto Giuro Vrà su me stesso La paura Che ho per lì Far benfino Oh te devi stare calmo bro Te devi stare calmo bro Te devi stare calmo Perché sono i sonori Io ti rubo i tappi Ti rubo i tappi Ascolta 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 In galleria Ti faccio vedere Allora in galleria Ti devi ralentare Stacchi i controlli No no senza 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 ralentare Oh io scendo allora Stacchi i controlli No stai fermo Voglio di fare benzina Benzina fatta Benzina fatta Benzina fatta Benzina fatta Ok stiamo per arrivare Alla galleria E Sasa ha detto Che ci farà sentire Il sound check Sound check bro Eccolo Che grande Oh Aggiungilo bro Allora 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 arrivati bro hai spaccato hai spaccato ci sei bro facciamo il slitto aspetta quella chiude la porta questo si chiude vuoi mettere sul cappello vai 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 ma tu vuoi camminare così lui è blu tu sei blu ma sei figlio di rondo sfera un figlio tu sei figlio di rondo oh dio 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 mini zublo non vedi vedi non vedi bro vettemi il pugno se vedi quanti sono questi quattro no vabbè dai andiamo a rubare un pallone sei pronto? dai rubare dopo guardiamo in controllori dai andiamo che ti dico si volo per la prima volta eh no no è dall'altra parte ma tu hai fatto i compiti hai lavorando hai fatto i compiti? si certo sei stato bocciato sei stato bocciato sai che bisogna che abbia sbagliato oh dov'è? è dall'altra parte come dalla no ma ci dovrebbe vuol dire dall'altra parte cioè spiegaci fra c'è dove è il mini? eccolo si andiamo lo faccio lo faccio vai vai oh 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 Cosa? Impossibile farlo Ok, tranquillo Nemmeno una banana Ma che cosa c'entra una banana? Eh bro, eh Bro, era solo l'account, dai bro, era uno scherzo Ascolta, mi ascolta, mio Adesso si sistemano tutto, tranquillo Non c'è bisogno di piangi, guardami Oh, non c'è bisogno di piangi, capito?